السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بالهدى إلى يوم الدين وبعد. Omvela pano pa fi ta'ati Allah tahlul hayat, miyamike Mungu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akubanja kwake maswahaba kumaso onse amena kusatila sunna kufikira siku la kiyama. Tilimbuku limeneli ad-durusu ramadaniya lil ummati al-muhammadiyya, buku limeneli dalembedwa ndi al-allama as-sayyid Muhammad ibn Abdullah ibn Ali al-Idrus. Mungu subhanahu wa ta'ala asangalale nao. Ndipo tilipa page number 25 pamene tikuona ya kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mwezi umene wa Ramadhani umati ukafika adali opereka kwa mbiri, mtumiki ankapereka mochuluka. Naam, ndipo kuperekako kuli mitundu yosiyana kuli kupereka maphunziro zimene kumapanga maustaz. Allah subhanahu wa ta'ala awapase thabati, Mungu subhanahu wa ta'ala awapase tawfiq, Mungu subhanahu wa ta'ala akalandire ntchito yawo yabwino siku la kiyama. Komanso mmene muli kupereka chuma chimene mtumiki ankapereka, lero lino tikuona anthu akusatira sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kumapereka chuma chawo, kutulutsa chuma chawo ndi kumapereka munjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Komanso mmene mtumiki sallama wabadhulu nafsihi lillahi ta'ala, akuti yeye amazigwirisa ntchito yekha mtumiki sallama munjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, ngati kuswali usiku wonse. Mmene timamvera mahaditho ena kuti ikafika 10 days yomaliza mtumiki sallama ankazutsa akufamily ake, na mapanga ibada ma usiku wonse mtumiki ankapanga ibada, kuwerenga Qur'ani, kupanga madhikiri, kupanga muraja ya Qur'ani. Naam, ngati mmene zikunena kuti ya Jibril alayhi salatu wassalam ankabwera usiku wina uli wonse kwa mtumiki sallama ndikumawelengana ya Qur'ani, badhlu nafsihi lillah ta'ala, mtumika kuzigwirisa ntchito iye yeka munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, ngati kupanga maibada komanso kuitana anthu kunjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Menemo taonanso kunati mmene muli izharu dinihi wa hidayati ibadi, komanso mtumiki ankaiwonetsera ndithu dini pokuchulukisa maibada ndi kuongola akapola Mulungu subhanahu wa ta'ala kunjira ya chiongoko. Akuti wa iswalu naf'i ilayhim bikulli sababi, komanso mtumiki mwezi umene ukafika ankayesesa kufikiza mapindu kwa anthu mwanjira ina iliyonse imene angakwanitse. Naam, pamene pofunika kufotokoza bwino fuka lero lino ambiri amaganiza kuti yayi otipasa ife zinthu azichokera ku taoni azibwera ku midzi, kapena iye lero lino soza sintha kumene akutaoni akumapezeka kuti akumapita ku taoni nthawi ya njala ndi nthawi yokolola ndi kuthamangira kumodzi kuti akatenge mapindu akafikize ku taoni. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ntchito yake inali iswalu naf'i ila almujtama, kufikiza mapindu mu community ya masahaba ridwanullah ta'ala alayhim ajma'in, kufikiza mapinduko akuti bikulli sababin wa tariqin, mwachifukwa china chilichonse chimene yangakwanitse kuchipeza kuti afikize nacho mapindu ku umma wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapena njira ina iliyonse imene mtumiki angakwanitse ankayesesa kufikisa mapindu amene ku umma wake mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lero lino ifeyo ngati Islam ametima msatala mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi udindo wathu mu community emo kutenga gawo kuti ineyo ndizazigwirisa ntchito kufuna kubweretsa pindu mu community kapena mu umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wayanjanisa Islamu, wapanga Islamu azikondana, Islamu azigwirizana, Islamu azipangira zinthu limodzi, Islamu azimvesesana, Islamu azikhulukirana, Islamu azikonjerana, Islamu azilemekezana, Islamu azimverana chisoni. Naam, ndezi kumapezeka kuti anthu atembenuza zimene zazitembenuza ma social media momwe muzikumachitika zimene zozo. Islamu ndikumayamba kumatukanizana, Islamu ndikumaukirana, Islamu ndikumanyozana, Islamu ndikumapepusana. Zimene zo si sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, si sunna imene kulibe pamene mtumiki daima ndikumanyoza wanthu, kulibe pamene mtumiki daima ndikumapepusa wanthu, kulibe pamene mtumiki daima ndikumatemberera wanthu kumawatemberera basi. Islamu masahaba kulibe kumene, chifukwa aliyense amene wanena la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ndi msilamu amene iweyo ulibe mphamvu yomutemberera, ulibe mphamvu yomutulusa mu Islam, ulibe mphamvu imene yoyo.
umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa in qaluha faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa ala haqqiha wa hisabuhum ala Allah. Ndi arkanu islami 5 tazifotokoza zimene zichi. Muislamu wina aliyense amene ali nazo zimene 5 izi ndi Muislamu, anapanga shahada, akumaswali kasano pasiku, akumapereka zaka, akusala kuja, akupita ku haji, amene ndi Muislamu. Usatenge bugao lomtemberera amene. Ulibe mphamvu ina iliyonse. Iweyo ubwerese phindu kwa ameneyi. Ndingampindulitse bwanji, ndipange bwanji kuti Islamu chake chikhale chonunkhira, ndipange bwanji kuti Islamu chake chichiwale, aneba kuoneka ngati nyumba mwa Islamu chikufoka, ndipange bwanji kuti ndiwatukule, ndipange bwanji kuti amudziwe Allah, ndipange bwanji kuti amudziwe mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtumiki ankapereka munjira imene yoyo, iswalu naf'i ilaihim ila almujtama. Mtumiki amafikiza mapindu ku community yake ya masahaba. Masahaba angawa ndipange bwanji kuti aziwandikise kwa Allah, ndipange bwanji kuti aziwandikise kwa ine mtumiki Muhammad sallallahu, ndipange bwanji kuti akwanilise malamulo a Allah, ndipange bwanji kuti akwanilise sunna za ine mtumiki Muhammad sallallahu. Ndiyo zimene amapanga mtumiki zimene zozo. Simenezo ndiye chiphunziso cha mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ifeso lino titenge zimenezo kubwelesa mu community yathu mapindu, kubwelesa mtendere mu community, kupangisa community imudziwe Allah, community imudziwe mtumiki Muhammad sallallahu. Anyamata okauka kumakumana kumakambirana za Allah, asungwa nakoka kumakumana kumakambirana za Allah. Tipange bwanji kuti tithandize azibambo okalamba, asungwa na mpange bwanji kuti muthandize azimayi okalamba, kumayendera anthu odwala mzipatala, kuphunzitsa anthu Qur'ani mzipatala, malo ena ali onsewo kufikisa utenga wa Allah. Ndiye udindo wa Muislamu umenewo. Ndikuopa akanditukana, ndikuopa akandinyoza, ndikuopa akandipa. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adapirira ananenedwa kwambiri, kugendedwa myala, magazi ndikumauka. Sayyidina Zaid ibn Haritha akuti ndi maopa pamene mamuona mtumiki sallallahu alaihi wasallam akunyamula manja kupanga dua kuti mwina mtumiki awatemberera anthuwa. Ndi maopa ine zimene zozo. Mtumiki akugendedwa mpaka na malakul jibal, mngelo oyang'anira mapiri, ndikubwera kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, oyo Muhammad mbuyo wako wanditumiza kwa ine, sankha choti ndiwachita amenewa, ngati ukufuna ndiwaphwanye ni mapiriwa basi ndisaladze asizapezeke so anthu akutwayo, chifukwa apa ngati ndichonyasa kwambiri. Mtumiki ndikumati Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ndiye dua ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah muwakhulukira anthu anga palibe chimene akuchizindikira. Sobano iwe ukufuna kufikisa pindu ku umma wa mtumiki sallallahu, uganza kuti uenda mopweka, uganza kuti ungoenda mofewa basi. Maswahaba anavutika kufikisa chipembezo chimene chitelo. Lino tikiyangana maswahaba mukapeza kuti kuteke kulimanda maswahaba, ku China kulimanda maswahaba, kuchoka ku Madinatul Munawwara, kuchoka ku Makkatul Mukarrama ukafika kuteke, distance ya ikulu kwambiri. Nthawi zimenezo ndege kunalibe, magali moto alibira meti nawo lero lino wakunalibe. Masahaba nafika bwanji kumene kwako. Ku China masahaba nakafika bwanji, ku Yemen masahaba nakabonda bwanji, ku Sham masahaba nakafika bwanji, ku Iraq masahaba nakafika bwanji, masahaba nakafika bwanji mmadera amenewa, anakafika bwanji masahaba. Cholinga chao bukafika mmadera amenewa masahaba chinali chiyani? Ku Egypt, kuchoka ku Madina kupita mpaka na ku Egypt, masahaba nakaponda kumene kwa chifukwa chani? Chifukwa chofuna kufalisa dini ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, kufuna kufikisa mapindu ku umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kufuna kunyamula mbendera imene ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masahaba nali salale, masahaba nali ma allowance? No. Aminanga wapate alhamdulillah, ngati sisi napezeke tawakkalna ala Allah. Masahaba ankapanga choncho. Ndiye lero lino tilimbikitsane ifeyo kuti Allah watilenga kukhala anthu osauka, ifeyo tasangalala ndi mmene Allah adatilengera. Allah watilenga kukhala anthu akumidzi, tikusangalala ndi mmene Allah watilengera. Koma sitisiya kufalisa chipembezo, sitingasiye kufalisa chipembezo chifukwa ife ndife anthu osauka, sitingasiye kufalisa chipembezo chifukwa ndife anthu akumidzi, sitingasiye zimenezo. Ala qadri al-istita', malingana ndi mmene munthu ungatere, mmene ungakwanitsire tafalisa dini ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye mtumiki ankafikiza mapindu ku umma wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mwanjira ina iliyonseyo, akuti min it'ami ja'i'in. Mapindu anji ngati kumajesa anthu amene ali ndi njala, mtumiki ankajesa anthu amene ali ndi njala. Inna ma nut'imukum liwajhi llah, ife tikama kujesa ni tikukujesa ni chifukwa chofuna kufuna chisangalalo cha Allah. Pamene potichenjeze, pamene pokupalika gulu kena kanthu mbata tazo mwezi mpaka na makamera mmanja kuwajambula anthu mbata tairi kukama.
chinangwacho mwechi mpaka na makamera ndi ajambule amene kala ni muzija ndikujambuleni muzimwetulira ndikujambuleni zimenezo musunna ya mtumiki mulibe inma nut'imukum liwajhi Allah ife tukukuje saninu chifukwa chofuna chisangalalo cha Allah siku la kiyama Allah akatisangalalire siku la kiyama Allah akatimvere chisoni siku la kiyama Allah akatikhululukire siku la kiyama Allah akatibise machimo watu basi sitikufuna kuti anthu azitichemerera sitikufuna kuti tichuke sitikufuna kuti tidziwike sitikufuna kuti mama muzitigwadira muzitilemekeza sitikufuna zimenezo makamera akubwereranji pakhani ya chakudya ifukara anthu akufutula makamera mmanja anthu mukujambula zimenezo chiphunziso cha ndani mukusaka chani mmakameramo chimene mukufuna nchiyani mukufuna kusandutsa ifukari kukhala business yoti muzipezerapo phindu Ramadhani mukufuna kuyipangira business malo mopanga ibada mukufuna kuyipanga kukhala business yotolerera ndalama mukufuna kupanga choncho mukufuna kupeza dziko lapansi kuzera mu chipembedzo mukufuna kupeza dziko lapansi kuzera mmaibada ndizimene mukufuna inuyo mukufuna kusintha dziko lapansi kupopereka akhira yanu akhira mukufuna kuti no basi muisiye mwasankha dziko lapansi munthu achenjere ndizimenezo ndiye mtumiki mwezi umene ankajetsa ndithu tukuyankhula choncho pano pa fitaati llahi tahalul haya mukamakhala ni mafunso kapena ndemanga tamafunsani mafunso anu azayankhidwa komanso ndemanga zanu zizagwirisiridwa ntchito jazakumullahu khair assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh